Todos deseamos ser atractivos, ¿verdad? Pero, ¿alguna vez te has detenido a pensar en qué significa realmente la atracción? A menudo, nos encontramos atrapados en la idea de que ser atractivo se limita a la apariencia física, a esos rasgos que nos hacen destacar en una multitud. Sin embargo, ¿qué pasaría si te dijera que hay una forma de ser irresistiblemente atractivo sin necesidad de pronunciar una sola palabra? Sí, así es. En este video, exploraremos cómo puedes desarrollar hábitos que te harán socialmente atractivo, todo desde una perspectiva estoica. Así que, si estás listo para descubrir cómo puedes volverte más atractivo de una manera tranquila y poderosa, quédate conmigo. Te prometo que este viaje no solo transformará la forma en que te percibes a ti mismo, sino que también cambiará cómo te ven los demás. El estoicismo es una filosofía antigua, una guía que nos invita a vivir en armonía con la naturaleza y aceptar las cosas que no podemos cambiar. Es una filosofía que se centra en la fortaleza interior, el autocontrol y la sabiduría. Estos principios no solo son útiles en momentos de crisis, sino que también son herramientas poderosas para el desarrollo personal y la atracción social. Porque seamos honestos, la atracción no se trata solo de cómo te ves, sino también de cómo te comportas y cómo te sientes contigo mismo. La buena noticia es que hay hábitos específicos que puedes cultivar para volverte más atractivo en silencio. Hablaremos de elementos como la confianza, la tranquilidad, la presencia, la integridad y muchos más. Cada uno de estos hábitos está profundamente arraigado en los principios del estoicismo y te proporcionará citas inspiradoras de filósofos estoicos que respaldan cada punto que abordaremos. Así que no solo aprenderás cómo volverte más atractivo, sino que también te sumergirás en una filosofía que puede cambiar tu vida. Prepárate, porque estamos a punto de embarcarnos en un viaje que no solo te hará más atractivo, sino que también te convertirá en una mejor persona. Antes de continuar, me gustaría pedirte que le des un like a este video para que pueda llegar a muchas más personas que, como tú, están buscando mejorar su vida. Si no quieres perderte ninguno de mis videos, no dudes en suscribirte y activar la campanita. Ahora, sin más preámbulos, vamos a profundizar en el primer hábito que es la confianza. La confianza es una de las cualidades más atractivas que una persona puede poseer, y lo mejor de todo es que no necesitas hablar para demostrarla. Recuerda las palabras de Marco Aurelio, uno de los grandes filósofos estoicos: la tranquilidad perfecta consiste en el buen orden de la mente en tu propio reino. Esta cita nos recuerda que la verdadera confianza proviene de tener una mente en paz y en armonía. Pero, ¿cómo desarrollamos esta confianza desde una perspectiva estoica? Primero, necesitamos comprender que la confianza no se trata de saberlo todo o de ser el mejor en cada cosa. Se trata de estar cómodo contigo mismo, de aceptar tus propias fortalezas y debilidades. Un hábito que puedes cultivar es la meditación diaria. No necesitas pasar horas en meditación, solo unos minutos al día pueden marcar una gran diferencia. La meditación te ayuda a conectarte contigo mismo, a calmar tu mente y a encontrar esa tranquilidad interna que Marco Aurelio mencionaba. Con el tiempo, notarás que te sientes más seguro y tranquilo en situaciones sociales porque has trabajado en tu interior. Otra práctica efectiva es la autorreflexión. Al final de cada día, tómate un momento para reflexionar sobre tus acciones y pensamientos. Pregúntate, ¿qué hice bien? ¿Qué podría mejorar? Esta reflexión te ayudará a conocerte mejor y a construir una base sólida de confianza interna. Aquí es donde el estoicismo entra en juego. Los estoicos nos enseñan a centrarnos en lo que podemos controlar y a dejar de lado lo que no podemos. En lugar de preocuparte por lo que otros piensan de ti, enfócate en cómo te comportas y en tus propios estándares de conducta.
Esta mentalidad no solo te hará más confiado, sino también más atractivo, porque las personas pueden sentir cuando alguien está verdaderamente en paz consigo mismo. Recuerda que la confianza es silenciosa. No necesitas hablar de tus logros o presumir, solo necesitas estar presente, ser auténtico y mantener esa calma interna. Las personas se sienten naturalmente atraídas hacia aquellos que irradian esta energía tranquila y segura. Pasemos ahora al segundo hábito, la tranquilidad. La tranquilidad es una cualidad increíblemente atractiva. Cuando estás tranquilo, ofreces una sensación de seguridad y estabilidad, y eso es algo que muchas personas encuentran irresistible. Epicteto, otro gran filósofo estoico, dijo, no es lo que te sucede, sino cómo reaccionas a ello lo que importa. Esta frase nos enseña que mantener la calma y la tranquilidad sin importar lo que pase a tu alrededor es una muestra de gran fortaleza. Pero, ¿cómo podemos cultivar esta tranquilidad en nuestra vida diaria? Una manera efectiva es practicar la respiración consciente. Cuando te sientas ansioso o estresado, detente un momento y concéntrate en tu respiración. Inhala profundamente por la nariz, llena tus pulmones de aire y luego exhala lentamente por la boca. Repite esto varias veces hasta que sientas que tu mente se calma. Esta simple técnica no solo te ayudará a reducir el estrés, sino que también proyectará una imagen de alguien que está en paz con el mundo. Además, es importante aprender a aceptar las cosas que no puedes cambiar. El estoicismo nos enseña que muchas cosas en la vida están fuera de nuestro control, como el clima, el tráfico o las opiniones de los demás. En lugar de frustrarte por estas circunstancias, trata de aceptarlas. Pregúntate, ¿es esto algo que puedo controlar? Si la respuesta es no, entonces suéltalo. Este enfoque no solo disminuirá tu estrés, sino que también te hará ver como alguien que tiene una fuerte capacidad para adaptarse a las circunstancias de la vida. La tranquilidad también se refleja en tu lenguaje corporal. Mantén una postura relajada, pero no desganada. Tus movimientos deben ser lentos y deliberados, no apresurados ni nerviosos. Mantén el contacto visual con las personas, pero sin forzarlo. Todo esto comunica que estás cómodo contigo mismo y con la situación. Cuando eres tranquilo, proyectas una imagen de alguien que tiene el control, no solo de sí mismo, sino también de las circunstancias. Las personas se sienten atraídas por aquellos que pueden mantener la calma en medio del caos, porque les da una sensación de seguridad y confianza. Recuerda, ser tranquilo no significa ser apático. Significa ser sereno y estar en control de tus emociones. Esta cualidad, aunque silenciosa, habla mucho de tu carácter. Ahora, sigamos con el tercer hábito, la presencia. La presencia es una de esas cosas que puede ser difícil de definir, pero fácil de reconocer cuando la ves. Es esa cualidad de estar completamente en el momento, de estar realmente ahí con las personas y las situaciones que enfrentas. Séneca, otro de los grandes estoicos, dijo, estar en todas partes es estar en ninguna parte. Esto significa que cuando intentamos dividir nuestra atención entre muchas cosas, realmente no estamos prestando atención a ninguna. Entonces, ¿cómo cultivamos esta presencia? Primero, practica el arte de escuchar. Cuando alguien te está hablando, presta atención genuina. No estés pensando en lo que vas a decir después ni mirando tu teléfono. Simplemente escucha. Esto no solo te hará parecer más interesado y atento, sino que también te permitirá conectar de manera más profunda con los demás. Otro aspecto importante es ser consciente de tu entorno. Observa los detalles de las personas y los lugares. No solo veas, sino realmente observa.
Esto te ayudará a anclarte en el momento presente y a responder de manera más auténtica a las situaciones. También puedes practicar la atención plena o mindfulness. Esto implica hacer actividades diarias con plena conciencia. Puede ser algo tan simple como tomar una taza de té. En lugar de beberla rápidamente, tómate un momento para apreciar el aroma, el sabor y la calidez de la taza. Estas prácticas de atención plena te entrenan para estar presente en cada momento. La presencia también se refleja en tu lenguaje corporal. Mantén una postura abierta y relajada. Muestra interés con tus gestos y expresiones faciales y evita movimientos nerviosos o distracciones que puedan indicar que tu mente está en otra parte. Cuando eres verdaderamente presente, la gente lo nota. Sienten que realmente importas, que estás genuinamente interesado en ellos y en lo que tienen que decir. Esto crea una conexión más fuerte y profunda, que es una parte esencial del atractivo silencioso. Recuerda que la presencia no se trata de ser el centro de atención, sino de estar completamente conectado con el momento presente y las personas a tu alrededor. Esta cualidad poderosa demuestra respeto y consideración, y eso es extremadamente atractivo. Continuemos con el cuarto hábito, la integridad. La integridad es uno de esos valores fundamentales que siempre resaltan, incluso cuando no se mencionan. Es vivir de acuerdo con tus principios y valores, ser honesto en todo momento. Epicteto decía: primero di a ti mismo lo que serás y luego haz lo que tienes que hacer. Esta cita nos recuerda la importancia de ser coherentes con lo que creemos y cómo actuamos. La integridad no es solo una cuestión de ética, es una forma de ser que inspira confianza en los demás. Cuando las personas ven que actúas con integridad, se sienten atraídas hacia ti porque saben que pueden confiar en lo que dices y haces. Este valor se refleja en cómo tomas decisiones, cómo tratas a los demás y cómo enfrentas los desafíos. Para cultivar la integridad, comienza por definir tus valores. ¿Qué es lo que realmente valoras en la vida? Puede ser la honestidad, el respeto, la lealtad, la justicia, entre otros. Una vez que tengas claridad sobre tus valores, asegúrate de que tus acciones estén alineadas con ellos. Pregúntate, ¿esta decisión refleja lo que realmente valoro? Si la respuesta es no, considera cambiar de rumbo. Otro aspecto importante es la transparencia. No tengas miedo de ser auténtico y mostrarte tal como eres. Las personas se sienten atraídas por aquellos que son genuinos y que no intentan ocultar su verdadero yo. Esto significa ser honesto acerca de tus pensamientos, sentimientos y experiencias. Aunque a veces pueda ser incómodo, la autenticidad crea conexiones más profundas y significativas con los demás. Además, practica la responsabilidad. Cuando cometes un error, admítelo y aprende de él. No culpes a otros o a las circunstancias. La responsabilidad demuestra que tienes un fuerte sentido de integridad y que estás dispuesto a crecer y mejorar. Esta actitud no solo te hará más atractivo, sino que también te permitirá construir relaciones más sólidas y auténticas. Recuerda que la integridad es un viaje, no un destino. Siempre habrá momentos en los que te enfrentes a decisiones difíciles, pero es en esos momentos cuando tu carácter brilla más. Actuar con integridad, incluso cuando nadie está mirando, es lo que verdaderamente te define y te convierte en una persona admirable. Pasemos ahora al quinto hábito, la empatía. La empatía es la capacidad de entender y compartir los sentimientos de los demás. Este es un rasgo increíblemente atractivo porque muestra que te importa y que estás dispuesto a ver el mundo desde la perspectiva de otra persona. Marco Aurelio nos enseñó que cuando te despiertes por la mañana, piensa en el privilegio de estar vivo, de pensar, de disfrutar, de amar.
Este recordatorio nos invita a apreciar la vida y a reconocer el sufrimiento y la lucha que otros pueden estar experimentando. Para cultivar la empatía, comienza por practicar la escucha activa. Cuando alguien comparte sus problemas o experiencias contigo, haz un esfuerzo consciente por escuchar realmente, sin interrumpir ni formular una respuesta mientras están hablando. Mantén contacto visual, asiente con la cabeza y haz preguntas abiertas para demostrar tu interés y comprensión. Esto no solo te ayudará a conectarte más profundamente con los demás, sino que también les dará el espacio que necesitan para expresar sus sentimientos. Otra forma de desarrollar la empatía es a través de la reflexión. Después de interactuar con alguien, tómate un momento para reflexionar sobre lo que han compartido. Pregúntate cómo se siente esa persona y qué puedes hacer para apoyarla. Este ejercicio te permitirá profundizar en tu comprensión de las emociones humanas y te ayudará a construir una conexión más sólida. No olvides la importancia de practicar la gratitud. Cuando aprecias lo que tienes y reconoces los sacrificios que otros han hecho por ti, te vuelves más consciente de las luchas de los demás. La gratitud abre tu corazón y te permite ser más compasivo, lo que a su vez te hace más atractivo para aquellos que te rodean. Finalmente, ten en cuenta que la empatía no solo se trata de comprender las emociones negativas. También implica celebrar las alegrías de los demás. Cuando compartes el entusiasmo de alguien, no solo demuestras empatía, sino que también creas un ambiente positivo que atrae a las personas hacia ti. Sigamos con el sexto hábito, la humildad. La humildad es una de las cualidades más atractivas que puedes poseer. No se trata de pensar menos de ti mismo, sino de pensar menos en ti mismo. Séneca decía, es la marca del sabio que no se crea sabio. La humildad te permite estar abierto a aprender y crecer, y a reconocer que siempre hay algo nuevo que descubrir. Para cultivar la humildad, empieza por practicar la autoconciencia. Haz un esfuerzo por entender tus propias limitaciones y defectos. Reflexiona sobre tus errores y cómo has aprendido de ellos. Esta autoconciencia no solo te ayudará a ser más auténtico, sino que también te permitirá conectar con los demás en un nivel más profundo. Otra forma de desarrollar la humildad es a través de la gratitud. Cuando reconoces y aprecias las contribuciones de los demás en tu vida, te vuelves más consciente de que no lo sabes todo y que otros también tienen valiosas experiencias que ofrecer. La gratitud te recordará que todos somos parte de un todo más grande y que nuestras experiencias están interconectadas. Además, no tengas miedo de pedir ayuda. Aceptar que necesitas el apoyo de los demás no solo es un signo de fortaleza, sino que también demuestra que valoras las opiniones y habilidades de quienes te rodean. Esta disposición a aprender de los demás es una muestra de humildad que las personas encuentran muy atractiva. Recuerda que la humildad no significa ser sumiso o débil. Se trata de ser auténtico y reconocer que todos tenemos algo que aprender los unos de los otros. La humildad te hará más accesible y auténtico, lo que a su vez atraerá a las personas hacia ti. El séptimo hábito que exploraremos es el de la curiosidad. La curiosidad es un rasgo increíblemente atractivo porque demuestra que estás interesado en el mundo y en las personas que te rodean. Como dijo Marco Aurelio, la vida es corta y es necesario aprovecharla. Cuando tienes curiosidad, te vuelves más interesante y vibrante. Para cultivar la curiosidad, comienza por hacer preguntas. Cuando converses con alguien, pregúntale sobre sus pasiones, intereses y experiencias. Muestra un genuino interés en lo que tienen que decir. Esto no solo fortalecerá tus relaciones, sino que también te permitirá aprender y crecer a partir de las perspectivas de los demás. Además, mantén una mente abierta.
Estar dispuesto a considerar nuevas ideas y puntos de vista te hará más atractivo para aquellos que te rodean. Esto no significa que debas aceptar todo lo que oyes, pero sí estar dispuesto a explorar diferentes perspectivas y aprender de ellas. Dedica tiempo a aprender nuevas habilidades o a explorar nuevas áreas de interés. La curiosidad no solo te mantendrá en un estado constante de crecimiento, sino que también te hará más atractivo para los demás, ya que siempre tendrás algo nuevo y emocionante que compartir. Finalmente, recuerda que la curiosidad también se trata de explorar el mundo que te rodea. Ya sea viajando a un nuevo lugar, probando un nuevo tipo de comida o simplemente leyendo un libro sobre un tema que no conoces, estas experiencias no solo enriquecerán tu vida, sino que también te ayudarán a ser más interesante y atractivo para quienes te rodean. Pasemos al octavo y último hábito, la autenticidad. La autenticidad es el núcleo de todas las cualidades atractivas que hemos discutido hasta ahora. Ser auténtico significa ser fiel a ti mismo, sin tratar de ser alguien que no eres. Epicteto nos recuerda que la libertad es el único bien. La verdadera libertad proviene de vivir de acuerdo con tu verdadero yo, sin máscaras ni pretensiones. Para cultivar la autenticidad, primero debes conocerte a ti mismo. Tómate el tiempo para reflexionar sobre tus valores, pasiones y deseos. ¿Quién eres realmente? ¿Qué te hace feliz? Al tener una comprensión clara de tu identidad, te será más fácil ser auténtico en tus interacciones. Además, practica la vulnerabilidad. No tengas miedo de mostrar tus debilidades o inseguridades. La vulnerabilidad crea un espacio para la conexión genuina y permite que otros se sientan cómodos al compartir sus propias luchas. Esto no solo te hará más atractivo, sino que también fomentará un ambiente de confianza y apertura en tus relaciones. Finalmente, sé consistente. La autenticidad no se trata solo de ser tú mismo en ciertas situaciones, se trata de ser tú mismo en todas las circunstancias. Esto significa que debes ser fiel a tus principios y valores, incluso cuando sea difícil. Las personas son atraídas por aquellos que son coherentes y auténticos, porque saben que pueden confiar en ellos. A medida que avanzamos hacia la conclusión, es importante recordar que estos hábitos no son solo herramientas para volverte más atractivo, sino que también son principios fundamentales para vivir una vida plena y significativa. Al incorporar estos hábitos en tu vida diaria, no solo te volverás más atractivo para los demás, sino que también te convertirás en una mejor versión de ti mismo. Ahora que hemos explorado cada uno de estos hábitos, te animo a que los pongas en práctica. Recuerda que la atracción silenciosa es un proceso que requiere tiempo y esfuerzo, pero los resultados valen la pena. A medida que trabajas en ti mismo y en estos hábitos, notarás un cambio en cómo te perciben los demás, pero lo más importante es cómo te percibes a ti mismo. Y ahí lo tienes. 8 hábitos estoicos que no solo te harán una persona más atractiva, sino también más equilibrada y fuerte internamente. Si este video te ha inspirado a comenzar a aplicar estos principios en tu vida, hazme saber en los comentarios cuál de estos hábitos te parece más poderoso o cuál ya estás practicando. No olvides suscribirte al canal para más contenido sobre estoicismo y crecimiento personal. Si te gustó el video, dale like y compártelo con alguien que también quiera mejorar su vida. Así, juntos, podremos seguir construyendo una comunidad de personas que buscan vivir con sabiduría, calma y fuerza interior. Gracias por estar aquí y nos vemos en el próximo video.